We want. We want. No Roman script, no rest. No Roman script, no rest. State government. State government. Manik Saha. Manik Saha. TSF. Our language, our right. Our language, our right. Jorani simi norok oro lahar kasunani chengkha mwnai? Chwng 6tani simi chengmani. Tak jora tei choloi tong kaham kheno. Hwnkhe kaham kheno choloi thanai kha khaio. Bo jaga obo? Amo Koromsora, Puran Bazar hinwi sinijak. Mo Koromsora Longtrai Valley under o bo bo thaio omo hai khe lahar kasujagwi tong? Koromsora o, Koromsora oro kaisa no. Hwnkhe yang tongo SK Para. Norokni sanmung demand tamo tamo? Roman script. Tini tongmungno norokni je sanmani no rijak ya wngkha khe norokni o achukmani bwswk jora tongnai? Tongnai je saya sak maya sak chwng tong. Chophlai ya achugwi tonglaini ta? Kebo phano norok bai malainani bagwi kebo haste phaiya kho, tak jor tei kebo phano phaiya kho. Bwswk rok luku phaikha na norok bai baksa tini? Tei phainai. Tei sa phainai tei phai tongo. Nwng khe bo poto tong? Ang college union ni TSF president. Nini mung? Kunal Jamatia. Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! TSF ni hor jolai! Tipra hawa tisanai! TSF ni hor jolai! Tipra hawa. No Roman script, no rest! No rest, no rest! No Roman script, no rest! No rest, no rest! No Roman script, no rest! No rest, no rest! TSF long live! Long live, long live! Our right, our right. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live. সামনে গেলে লালামাকা পাই না। Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Long live, long live. Long live! Borok dopha long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Our language, our right! Our right! Saphung koksa phunung tong, chwng chini andolonno yakarya. Watwino bo chwng mechenwi rwnai, satung kutung mechenwi rwnai. Karon chwng chini dophani kubui jeta rights abono twino chwng fight khlaio. Haini bagwi watwi satung kutung jesphano wngthung, abo chini andolonno mwthangwi manglak. Hingke tini Phaidi chwng malkhung lai rwnai bolte ambulance rokno jeta emergency case, ambulance, fire service, milk van, jeta hospital ni amtwi rokno chwng lai rwnai. Tai oino, oino malkhung rok lai rwjak glak. Movement totally stop oino. MDC, MDC. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Ni bagwi bwswk jora andolon khai tongkha. Ta obo mane belai khe kolok andolon, omo tabukni simi khlai onek long time ni je o andolon khai tongmani. O long time ni andolon o TSF rok thangwi mukhyamantri wngkha, rajyopal malaikha. Obo to chwngno saiman tongkha, oro sudu chwngno thokaimani, TSF rokno thokaimani, Tiprasa rokno thokaima, sudu TSF no thokaimaya, Tiprasa no main thokaimani. Oboni bagwi kok rwo, rwo, rwo hwnwi simi wng tongkha. Oboni bagwino chwng obono, obo haiya chwng tabuk naimani, chwng tabuk jaga thangwi naiya. TSF rok je oro tongsak, borokno phaio, borok to tabuk je indefinite rijak, indefinite period ni bisingo rijak, TSF rok abono ang sakha, TSF rok joto din tongsak, oro je borok andolon khe, jehetu borok call khaio, bongni upor depend khai, chwng borokno support khai, chwng oro tongnai, chwng oro chini dophani bagwi support khai. Tini bo tumung. Choba cholikha, cholikha, cholikha. Choba cholikha, cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Our language, our right. Our right, our right. Our language, our right. Our right, our right. We want justice. Justice, justice. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Our language, our right. Our right, our right. Our language, our right. Our right, our right. Our language, our right. Puila Tiprasa, erpore chwng MDC. Karon obo wngkha main demand hwnkhe Tiprasa ni demand. Oro jesa party phano khlai di. Oro kwchak kuphur hwnwi chwng basijaknai ni kok ya. Ekmatro je TSF ni bisingtwi oro strike dagojakha. Phiya bo saboni bagwi dagojak abo chwng puila sina nangnai. Aboni bagwi chwng oro ang MDC borokni ba Tiprasa, Tiprasa ni pore se ang MDC. Ulo se ang ani Tiprasa rokni jeta ani problem wng tongmani, ani Tiprasa rok jeta deprive wng tongmani, obono ang tangwi bahai khe sojjo khai tongnai. MDC wng thangwi ang obo pogwi thanani kok ya. Jara EM, CM, minister, MLA wng tongnai, borok bo poknani kok ya. Tamni hwnkhe chwng jotono jara chwng je andolon khaijak, chwng o Tiprasani bahai khe chwng joto din andolon khaijak, continue borok bai baksa andolon khai chwng oro borokno support khai tongnai. Already chwng sai mankha tabuk, oro sudu chwng simiya, already Tipra Mothani bisingtwi Maharaj nijino abono 100 no full support khai hwnwi sajak rwkhai chwng sabono naisingwi oro rajniti khai, Maharaj no naisingwi rajniti khai tongo, Maharaj dophani bagwi samung khai tongo, Maharaj dophani bagwi ang tini oro road block lai khainani TSF rokno, hai khe ani student rokno logi rwnani bagwi ang phaio. Ang as a khoroksa guardian, ang je guardian ani chwrai, ani bwsa bwtwi sukma sakma pori thini, jodi omo hai ni wng tong khe borok jodi exam ni tini ni Kokborok subject no jodi Kokborok question paper khaijak ya hwnkhe bo Bangla bai jodi khaijak bo Bangla se pori maya hwnkhe bo bahai khe jaga o bini answer khainai ba. Oboni bagwi no chwng TSF rok jeta khaimani obo right Tiprasa ni bagwi kubui, oboni bagwi oro chwng doro nangwi chwng oro je TSF rok khlai tongsak bongni loge chwng chaya nwngyawi dorkar nangwi chwng continue andolon khaima chwng tiyar tongo. Thangnai rogo to. Mani kok Roman script mo Tipra government tai India kom dar dar gosi mana hano. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba. আমার ত্রিপুরার প্রায় 50 বছর হয়েছে যে আমরা আমার ভাষা নিয়ে, লিপি নিয়ে একটু আন্দোলন করছি। তারপরে এটা সবাই জানেন, script selection committee recommend করছেন, শ্যামাচরণ script selection committee, Tripura মধ্যে ভাষা কমিশন, তারা সবাই রিকমেন্ড করছে যে রোমান স্ক্রিপ্টে to be adopted by the Shyamacharan Script Selection Committee. But हम लोग क्या देखा है, এখনো এটা সলভ হয়েছে না। So government must put an end to this debate. তারা সলিউশন একটা করতে হবে। তো এই লাগে আজকে আমরা টিএসএফ বন্ধ কল করছি, কারণ আমার অধিকার আছে, আমার ল্যাঙ্গুয়েজ, এটা আমার চয়েস, কি স্ক্রিপ্ট নিয়ে লিখব, এটা আমার চয়েস। আপনারা সবাই জানেন, বোর্ড এক্সাম চলছে, বোর্ড এক্সামের সির্ফ বেঙ্গলি স্ক্রিপ্টে প্রিন্ট করছে। মানে এটা এখন আমার অনেক স্টুডেন্ট আছে, তারা বাংলা নিয়ে, বাংলা স্ক্রিপ্ট দিয়ে পড়তে পারে না, তো তারা কেমনে, কিভাবে এক্সাম দিব? বুক প্রিন্ট করো রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে, রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে question paper print করো। আমার কোনো আপত্তি নাই যে বাংলা দিয়ে প্রিন্ট করছে script, text book, but include the Roman script also for the betterment of the student and the community. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha. TSF. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. চলবে না, চলবে না। খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। লাইলাই সংগ্রাম চলছে, চলছে। লাইলাই সংগ্রাম চলছে, চলছে। We want justice. We want justice. TSF ni hojlai. Tipra hao tisanai. TSF ni hojlai. TSF long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Tipra hao tisanai. Tipra hao tisanai. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Tipra hao tisanai. Tubunai, tubunai. Roman script tubunai. Tubunai, tubunai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, we want Roman script. Roman script, Roman script. We want piche, piche, piche. Roman script, Roman script. Yes, sir. Tipra Dopha. TSF long live. Long live, long live. TSF. Choba, choba, choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bwskang sabo. TSF. Nini khao. TSF. Khwnaliya. TSF. Kebo phangke. TSF. Kebo phangke. TSF. Agartala. TSF. MBB o. TSF. BBMC o. TSF. TSF. Women sobo. TSF. Women sobo. TSF. Khumulwngo. TSF. Khumulwngo. TSF. TSF. Khwnaliya. TSF. Kebo phangke. TSF. Kebo phangke. TSF. Kebo phangke. TSF. Yes, sir. Tipra Dopha. Rok dakhan thujak, Tripura hao tin chaita government sorkar amsike bel thongkha, borok tin chaita basa commission swnamkha, phiyaba o Roman script ni issue no borok dakbo solve khaimaya. Tinta basa commission ni majority Roman script phasing thango, phiyaba sorkar dakphano abono dama chapari kholobwi tonibo. Tripura hani Tiprasarokni sentiment bai tei Tripura sorkar thwngwi tongkho. Even chwng jotono sai mano, chini students rokni exam wngwi tongo, CBSE, TBSE ni. Thangnai 17 tarigo chini Tiprasarokni sentiment bai thwngwi politics khlaiwi o Tripura hao bisi dordi tongwi manai. Tamni hwnmale chwngbo borok, chini bo thwi hor gwnang. Chwng jodi amtwi khe mang chwng bai thwngjawi tongkha hwnkhe chwng kintu tei siring tongwi manglak. Abagwi chwng tini TSF rok oro indefinite strike bon kolma khaikha. Tabuk satai kwlaio Tripura sorkar kaisa Language Development Committee kaisa swnamjak. Tamni hwnkhe chwng sai mano, Ramayano khuna commission, tei bong je development committee kaisa swnamjak mani. Chwng omo hai committee no chwng condemn khlai, omo hai committee no chwng seleng mungya phuru. Nwng committee swnamjak kha language development ni bagwi, phiyaba nwng aswk language development khai wngkha tini student rok tangwi suffer khai tong, tangwi face khlai tong. Question paper borok exam hall o thangwi question government no. Omo hai issue rok no tini assembly jehetu achugwi tongo ba, chini khorang bongoro sogwi nang thun, tei assembly o omoni permanent right jodi break khlaijago hwnkhe, chwng tei bomo hai movement chwng yago romnai. Chini tei kuno option kwrwi, chwng movement chara. Chwng Indian Constitution o chwng fundamental right je jaga break wngwi thaka, chini manthai chwng jaga maliya, chini education right chwng je jaga violate khlaijak tongo. Student rok je language ni omoni bagwino chwng TSF rok. Puilano hambai rwo norokno, media no. Tamo bagwi hinba chwng tini sara hasteo no, Tripura hasteo no chwng tini strike khaiya hinwi chwng miya o achugwi chwng press meet khairikha. Amoni loge loge no chwng joto jaga no chwng oro khwai chongwi no chini Hejamara ni khwai chongwi no chwng oro bachalaijak. Chini o gono strike no successful khaina bagwi. Tamo bagwi hinba belai uanama sincha tai bwskangni salni bagwi chini porinai porinai jwrwngni bagwi thinang hamya. CBSE porikha thanai 17 tarigo wngmani. Ang bai Bangla hor bai simi khlaijakha. Amoni bagwi CBSE je porinai rok, borok question paper se porimaya khe, kaham khe porimaya khe, tam khai answer rinai ba. Amoni bagwi borok answer rimaya kaham khai. Belai uanama sincha. Hwnkhe malaimani pore, guardian rok bai malaimani pore, guardian rok bai tei student rok sao. Chwng belai khao kirima hap. Hwnkhe chwng uansukha, jehetu chini thinangni bepar, chini thinangni bagwi chwng mo achuk tongliya, chwng jesa khe phano mungsa mungsa lama karima khusinai. Chwng wai re wai chwng kwbangma memorandum rikha, governor, erpore chwng Tripura board, jak chini borok, TBSE, CBSE rok joto assure khaijak chwngno. Chwng Roman script bai, Roman script bai question paper khlainai, tai Bangla script bai bo question paper khlainai hinya. Phiya chwngno omo hai khe bandi o se sudu Bangla horo bai simi se chwngno question paper khlai su. Moni bagwi chwng tini bon dagomani. A bon no joto takhuk tei bukhukno phaiwi successful khaina bagwi ang kha bukhuk bai tini simi koijak. Emne norok to obo hai khe khorang tisamani bisitwng kolokmano obo hai khe khorang tisajakha. Mungsa obo hai khe step naharjakyani bagwi norokni tabuk Tiprasa wngwi khadumungni bwkhaktwi nok taisa haino hai sorogo manok ma phaijakha. Hai ba tabuk je norok lama kasulaimani je obo hai tabuk bahai rok kok chap rok, nok rogo khorang rok tisajakno. Hambai. No kok swngmani bagwi belai hambai. Tamoni bagwi hinba chwng agini simi o chwng abo demand khai tongo. Roman script bai chini Kokborok wngthuk. Chini thinangni bagwi, tai chini joto jonojati rokni bagwi, Tiprasani bagwi. Amo belai khe nangkugo. Phiya kok sana thangkha khe kokta se phaiya wngwi thango. Aswk bosor, aswk bosor cholimani ukulok phano, yak ulo phano tak sujak chwngno rijakya, kunu phano rijakya, chwngno thwngwi tongjak. Chwng bo borok mwnwi ble, chini bo sentiment nango, bwkha dukhu nango. Hwnkhe amo chini borok bujina nango. Chwng omono salaikha, tini kok chap nogo chini assembly o. Kok tisajak hinwi chwngno assure rikha chini MLA rok, chini wngkorok, Mothani MLA rok saka. Chwng om bade chwng kwbangma MLA je Tiprasa MLA bono singphuru chwng sao, kok tisadi hinya. Hwnkhe borok tini saimanai assembly cholimani pore chwng saimanai kok da tisa tisaya, chwng o nasingjak. Borok at least chini bagwi aswk jora songno kok tisakha hwnkhe joto lukurokno hamjakgani hinwi ang kha phai. Mane dam bwswkni theke norok. Tini khlaimani yak ulo phano government mungsa chini bagwi yapri sejakya hwnkhe chwng mo non stop wngwi mano. Amo chwng agi je kok chap phano chwng salaijak. Apatoto tini chwng 6ta jora tongnai salni. Wngya khe chwng non stop regular chwng thangnai. Amo khe chwng kok salaijak. Nini sinimung? Ani sinimung khe Pintu Debbarma, Vice President TSF. আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। পক্ষ থেকে আমরা জানিয়ে দিয়েছি যে আজকে আমরা সকাল 6টা থেকে সারা ত্রিপুরা ব্যাপী ককবরকের রোমান স্ক্রিপ্ট আগে থেকে অনেক দিন যাবৎ আমরা দাবি করে এসেছি, কিন্তু এই সরকার বিগত 25 বছর সিপিএম সরকার কেউ আমাদের দাবিকে মেনে নেয়নি। এর জন্য আমরা বাধ্য হয়ে আজকে বন্ধ ডাকতে হয়েছে। কারণ গত 17 তারিখ সিবিএসই পরীক্ষা মাধ্যমিকের, আমাদের যে জনজাতি তিপ্রাসা পরীক্ষার্থী, তারা পরীক্ষা দেওয়ার সময় রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা question paper Roman স্ক্রিপ্টে হয় না, শুধু বাংলা হরফে হয়েছে। আমরা আগে থেকে দাবি জানিয়ে এসেছি যে দুইটা স্ক্রিপ্টেই যেন প্রশ্নটা ছাপা হোক, কিন্তু একতরফা নীতি করে শুধু বাংলা স্ক্রিপ্টে ছাপা হয়েছে। কিন্তু সিবিএসই, যেহেতু সিবিএসই, তারা ভালোভাবে পড়তে পারে না, ভালোভাবে কোয়েশ্চেন পেপারটা পড়তে পারে না, তাই তারা উত্তর দেওয়ার সময় অনেক কঠিন হয়েছে, অনেকে লিখতেই পারে না, অনেকে কয় আমার হয়তো ফেলও করতে পারে, ফেলও করতে পারে, এ কথা কইয়া অনেকে মনে অনেক পেইন হয়েছে, মনেটা অনেক দুঃখ হয়েছে। কিন্তু এই দুঃখ দেখে আমরা ভেবেছিলাম যেমনি হোক আমরা এটা সলিউশন চাই, এই জন্য আজকে সকাল আপনারা যে এই জায়গাতে বন্ধ, সারা রাজ্যে বন্ধ ডেকেছেন, কি মনে হয় আপনাদের এই বন্ধে বা আপনাদের ডাকে আপনারা সাড়া পেতে পারেন? নিশ্চয়ই সাড়া পেতে পারে, কারণ সাধারণ জনগণ, গার্জেন আমাদের সাথে আছে। এরপরেও আমরা যে মহারাজ, তারাও তো সাথে আছে। এরপরে টিআই ব্যাপী সব বন্ধ সফল হবে। আপনার নাম? আমার নাম পিন্টু দেববর্মা, vice president TSF. We want justice! We want Strike dagokjak, aro chini joto Tipra Mothani Bubagrani warriors rok tini o bono support khaio, abono tei chwng tini oro joto achuklaijak. Chwng saimano bisi koloma romwi chini je rights, Roman script bai je chini amani kok Kokborok ni swinani bai chwng takbo chwng chini o rights no chwng maya kho, aboni bagwi miya chini TSF rok mane indefinite time period ni bagwi borok strike dagokha. A strike no chwng joto support khlaina bagwi chwng joto Bubagrani warriors rok chwng joto phaio, tini omo hai khe chwng kuthumlai tongo. Omo hai kheno chwng tini kwrwng kwrwng thaio, joto thaio no borok bo kwrwnglai. বন্ধ করো, লকডাউন আছে। এই অবরোধ কত ঘন্টার জন্য অবরোধ? Electronic media de dhonnobad. Chini takhuk, je electronic ni je media chini takhuk rokno belai belai hambai, oro tini chwngno belai jora rwmani bagwi. To kokhlai omo hai chwng tini 1998 sonni jora je i Tripura rajyogo je Roman, chini Tiprasani jototuku manthai, chini tongthai, chanani khete kwbangma chini odhikar tongo. Chini i odhikar no tini i je rajyo sorkar tini lanchito, bonchito, kwbangma dik dige subida osubida boksano khaina solution khainani thangya. Aboni bagwi chwng tini ei Roman script ni bagwi chwng tini lama kasanani baidho. Karon tini all Tripura rajyo, all Tripura rajyo strike, chwng sini gonda twisaya, chwng tini gonda twisao chwng strike khai tongo. Sudu gonda twisa all Tripura rajyo chwng tini strike dakhokjak. TSF, joint TISF bai chwng joto miliwi chwng tini ei bondno dakhekha. O Roman script ni bagwi chwng omono andolon khai tongo, chwng sacrifice khai tongo. Je tinini bwskango tini Tripura o Bidhan Sabha tini, Bidhan Sabha bok tini achuk lainai. Tinini bwskango 10ta 11ta ni bisingo jodi solution jodi khaiya wngkha hwnkhe chwng o nirdisto kal chwng lama kaswngnani abar step nagwi tongo. Chwng chini andolon abar suru khlainai, chwng isobai thangya kho. Chwng we want justice, chwng nainai je justice ekdom kwbwi. Chwngno kwbwi je chini je chwng twma khaitai, Chwng twma manthai, chwngno bono ma rwnai. আওতায় কি কি থাকছে না আজকের অবরোধের আওতায়? তো আমরা আজকে গন্ডাছড়া, গন্ডার তুষাতে আমরা রাস্তা